Исмаил Ӏалайхиссалам шийна къахетамца цунна Даьла хила маьл, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элча Мухьаммад пайхамар. Цунах воккха вар вайна шоай устаза хьажийна. Элчан дезалашта, асхьабашта. Даьла Элчан хьажийна цу шин зӀамига хӀоттар ва бохуш, массо а бусалба махка цӀенча, уж Даьла эвлаяаш, меттара устазаш. Даьла Элчан хьажийна кара валар харцдина дика. Бакъ эхар везан вай бусалба дина веший. БайӀайла, сине дегӀа кхадолча хана хьалвитар Даьла дезаш байӀайла. БайӀайла, тхоай дашка, тхоай наношка, кхера мела дика дий хьаштий са а туьйш, акхарна мел лахьа цӀи акхарбеш, кхера эл диндаш, эл хьалвитар. Из а уж хӀулда да вай, сандий сакъал, вай массера, вай дашка, вай наношка, вай вежарашка, вай йижарашка. Даьла Элчан хьажийна а мел бала, мел бала кхача луча метте Даьла да аз байӀайла дер сакъал. Аш белаш Даьла да, вай бел, хир, хир волча Дала, вайга деш дикаш, кхош бин, кхош бин, къобал бин. Дала мел цига дӀакхача. Имам бахьан долаш ший берзаш, Элчан суннат устаз вирдаш. Даьла, Даьла, дезал, лур, гӀор, юрт, гӀор, Мухьаммад, уммат хьакъ да уж Дала.